Jæja, Helena, til hamingju með sigurinn. Þetta leit ekki nógu vel út í byrjun. Hvernig fannst þér þið byrja leikinn? Við vorum svolítið flatir. Ég var einmitt svolítið hrætt við hennar leik. Ég meina, Skallagrímur var að spila fyrir, þú veist, þvílíku dæmi þegar hún var að reyna að komast í úrslitakeppnina og sér reyndi að gerast svo þegar Stjarnan tapaði. En innan, ég vissi að þetta yrði erfitt og þær myndu gefa allt í þetta og við varum flottar stuðning í stúkunni og svoleiðis. Þannig að svona, við vorum ekki alveg nógu tilbúnar í þetta en mér fannst svona, þú veist, eftir þessi leið á fannst mér þetta hægt og rólega að koma. Já, fannst þér svona, hvað að segja, fasi á liðinu breytast aðeins í framlíkingunni þegar það vissu að þið væru komnar í undanúrslit? Já, kannski, ég veit ekki, ég reyndar heyrði þetta ólega og leiða, já, vorum við nú komnar einhverjum 5 stigum yfir eða eitthvað. En hérna, ég meina, Karmin átti náttúrulega bara stórleik í dag og hérna, núna vitum við að við fáum þær í úrslitakeppnina, þannig að við getum bara að skoða þennan leik og sé hvað við þurfum að laga og bæta, því að mér varst ekkert eitthvað frábæri í dag, alls ekki, ég mikið inni. Já, þið hafa verið svona eftir að þið tryggðu deildarmeistaratitilinn hafi verið pínu flatar, hvað heldurðu að sé ástæðan fyrir því? Ég veit ekki, þetta er náttúrulega, þú veist, ertu að spila svona leiki sem eru svona þannig séð ekki upp á neitt, þá er náttúrulega kannski erfitt að mótverja, ég veit það ekki alveg. En mér er þannig frábært að við, þú veist, snerum þessu við í dag, náum við sigur og förum inn í úrslitakeppnina með sigur á bakinu. Þetta var náttúrulega, þú veist, svo þessi leikur þarna þegar við töpum móti Breiðablik þá Þóra meiðist, ég meiðist, mínúti seinna svona áfall fyrir lið þannig að við vorum svona lengi að ná okkur og hérna þannig að núna bara flott að fá svona alvöru sigur í dag og svo bara spennt þarna fyrir úrslitakeppninni. Að þú spilað með grímuna í dag og fannst þú alltaf vera aðeins að fikta eitthvað í henni, var mikið, sat hún ekki alveg vel? Já, svo líka bara, ég meina, þetta er hörku bara þarna inn á þannig að það er alltaf eitthvað að rekast í og svona það fer hún eitthvað fyrir, þú veist, ég meina, maður er með eitthvað plastrass í grímunni eða í andlitinu, þá er náttúrulega þetta ekkert voða þægilegt, sko. Já, truflaði það aðeins. Já, já, það gerir það. Já, við vonum að þurfa ekki að vera meira aftur marga líkið. Já, helst ekki. Allt í lagi, til að hafa ekki þetta.